Hai teman-teman, ketemu lagi di EOS Channel. Jangan lupa subscribe dan like ya. Oke, kali ini aku akan menceritakan tentang binatang kesukaanku. Dan pasti kesukaan kalian juga. Mengapa kucing mendengkur? Kucing suka dibelai. Apabila dibelai, kucing mendengkur. Dan suara itu kedengarannya berasal dari tenggorokan. Kucing mendengkur karena hendak mengatakan bahwa belayan itu terasa enak. Jika belayan dihentikan, kucing akan menggosokkan tubuh ke badan kalian dan mendengkur. Dengkurnya hendak mengatakan agar kalian terus membelainya. Dengkur merupakan cara kucing meminta belayan. Apabila kucing mendengkur, dengkur ini pada umumnya berarti bahwa kucing lagi senang. Sekian dulu cerita aku, sampai jumpa lagi, dadah.